Helo, Glesni Rhys dwi. Dwi'n 19 oed a dwi'n dod o Ynys Môn. Dwi'n ymddiddori'n benna yn y celfyddyda a dwi ar fi'n cychwyn cwrs llais mewn coleg perfformio ym Manceinion. Dwi'n meddwl beth sydd wedi helpu fi i ymgeisio ydy'r hyder sgen i gyfathrebu efo pobl newydd a dwi'n meddwl mai sydd wedi helpu fi efo'r sgil yma fwyaf ydy gwirfoddoli. Dwi wedi bod yn gwirfoddoli ar hyd blynedd ddwytha a mae'r diolch yna'n benna i fudiad yr urdd yng Nghymru. Dwi wedi cael cyfleoedd anhygoel yn gwirfoddoli yn y gymuned a dwi'n teimlo bod hynny mor bwysig bod pobl ifanc yn gwirfoddoli yn y gymuned. Mae'n ffordd o rhoi rhywbeth yn ôl, mae'n ffordd. Ond llynedd ges i'r cyfle anhygoel o fynd draw i Batagonia i brofi diwylliant Cymraeg allan yna. Mi oedd na 25 ohonyn ni cael y cyfle yma i fynd. A mi gafon ni bythefnos hollol anhygoel allan yna. Ond be nath yn harf i fwyaf oedd pan gafon ni'r cyfle i wirfoddoli yn yr ysgolion cynradd, mi gafon ni glywed y Gymraeg mor fyw ac erioed, mor bell i ffwrdd o Gymru. Ac o'n i bai am y ffaith mod i wedi bod yn gwirfoddoli dros blynyddoedd, fyswn i ddim wedi cael y cyfle yma, a felly dwi'n ddiolchgar iawn unwaith eto. Ond dwi wedi bod yn gwirfoddoli trwy fudiad yr urdd ar y smôn yn rhan o fforwm ieuenctid yr urdd ac felly wedi cael bod yn gadeirydd ar y fforwm flwyddyn dwytha. A mae'r cyfleoedd anhygoel dwi wedi cael, mae'n arestr hir iawn ohonyn nhw. Mae'n nyled i yn fawr iawn i bawb sy'n gweithio yn y maes gwirfoddoli ar Ynys Môn ac yng Nghymru. A felly ar wythnos gwirfoddolwyr, dwi'n annog pob un ohonoch chi i wirfoddoli mewn unrhyw ffordd. Dio'n bwys pa mor fach neu fawr ydy'r weithred, ond mae bob peth yn cyfri. A mae o'n cyfri at ych chi'n anhyder chi hefyd. Felly dim yn unig, da chi'n helpu rhywun arall, ond mae'n helpu chi fel person i ddatblygu.